Mikisuugallarama arsartuaannartarnikuuvunga, arsarneq nuannarisorujussuunikuuvoq. Taava immaqa suli atualiliinnginninni kisianni tassa taamanili arsaq ingerlaterujuuginnaavinnikuuara. Aamma ataataga arsarneq nuannarisorujussuugamiuk. Taava tassa ataataga aamma arsaqatigisarnikuuqaara mikigallarama. Ingerlarujuuginnaavinnikuuvunga. Tassa maani Nuummi? Naa, Nanortalimmi. Nå, Nanortalimmiuuvutit? Ja, Nanortalimmi inunngornikuuvunga. Taava arfineq-pingasunut ukioqarluta Nuummi nuuppugut. Tassa immaqa pikkoriffiginerpaagakku arsarneq taavalu nuannarisorujussuugakku soorlu inuunerigakku mikisuugallaramali arsartuaannartarnikuuvunga. Aamma håndboldertarnikuuvunga kisianni arsarneq suli pimoorunnerusuaannarlugu. Soorlu qatsulaartarsinnaavara immaqa træningaavinnikuulluni pausilaarluni. Kisianni pausilaaruma ingerlatilinnik arsaq maqaasileqqissavara. Taava imatut takorloorsinnaanngilara, allamik timersuutimik nuullunga. Kisianni soorunami allat timersuutit nuannerput. Soorlu badminton aamma nuannarivara. Håndbold aamma. Tamakkua. Kisianni suli arsarneq qulaaniittuarnissaaq. Kina nuannaartoriviuk arsarnerusilersugaangat? Lionel Messi nuannarisorujussuuara. Idolera. Messi. Oh, brilliant skill from Lionel Messi. Surging forward with real menace here. Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is! It's really blinding. Stumbles. Look at this, Kevin. It's a brilliant run from Messi. Can he go all the way? It's one of the great Copa del Rey final goals. Tassa aamma Barcelonarujussuuvutit. Ja. Aamma tassa mikisuugallarama Barcelona. Messi immaqa nuannarivara uanga nammineq saamiorujussuarama. Saami kisima atornerusarlugu. Aamma Messi taamaakkami immaqa taamaammat aamma taanna nuannariga. Ukumi tuluit nunaanni arsartartut sorliit illersortarpigit? Ima Chelsea illersortarpakka. Tuluit nunaanni. Iluppassuit nuannassaqaima. Ima ataataga immaqa pisuulluni inunngorama taanna Chelseaorujussuarami. Kisianni taava Barcelona soorpinerpoq. Mikisuugallarama. Ronaldinhogunarpoq pisuulluni taamani. Første klassiulluni immaqa. Kisianni tassa Chelsea aamma nuannarivakka. Tassa sungiusartorujussuusarpunga aamma holdeqatikkalu. Massakkut aamma idrætslinjerami GU-mi ullaakkut sungiusartarpugut. Taava oqaannaraanni massakkut ullut tamaasa sungiusartarpugut. GU-mi soorlu arsarneq kisimi sungiusartarparput. Kisianni aallarteqqaaratta aamma crossfitsertaraluaratta, crossfitsillu arsalu. Kisianni taava sakkortuallaarama aamma ulluinnarni atuareeraangat trænertaratta. Taava timi uanga qasuuilluni qasuuilertarama taama trænerpallaarluni. Taava allanngornikuuvoq massakkut. Ukioq kalaallallugu sungiusartarneq ukiuni makkunani atugaasorujussuanngornikuuvoq. Siornatigut takussaasarnikuuqaaq, pissartanngorniunnissanni qaammatit arlalialuinnanngoraangata aatsaat aamma sungiusarneq pimoorullugu aallartinneqartarluni. Ullutsinni timersortartut soorlu illup iluani timersuutit aasaagaluarpat sungiusarneq ingerlaterujuinnartarpaat arpannikkut imaluunniit timersortarfiit iluaniinnikkut. Aamma arsaattartut aammalu timersuutinik allanik aallussisut sungiusartarnerat 1970, 80, 90-ikkunni sanilliutissagaanni ullumikkut sungiusarneq annertoorujussuaq ingerlanneqarpoq. Nalunaaqutaq akunnerparujussuit sungiusartarput. Taavalu sineriammi timersortarfinni aammalu timersortarfiit avataanni timigissartarfiit pilersiortorneqarmata fitnesscenterit nukkassarnerit assorujussuaq atugaalernikuupput. Timersortarfimmiinnaanngitsoq, silami arpannerinnaanngitsukkut kisianni aamma niut tallit timillu sinneri tamaat nukkassarlugit sungiusarnerit annertuumik ingerlanneqalernikuupput. Taama sungiusarneq taama annertutigilermat taava timersuutinik assigiinngitsunik siuariaat annertooq malunnarsinikuuvoq. Fitnessimi trænertarpugut, kisianni træneritigalluta tassani aamma trænerip ilaasarluni. Taava oqartarluni ilissi ullumi arpassuusi, appareerusi, styrkessuusi tamakku. Taava nammineq trænerpiarneq ajorpugut, kisianni tassa nammineq ilaatigut trænerusukkaangamik trænertarpugut. Kisianni imatut piffissaqarfigerpiannginnakku, fitnessertarlutalu arsartaratta. Taava imatut nammineq trænerpiarneq ajorpugut. Kisianni fitnessimi træneqatigeqattaarpugut. Futsal peqquneqarnerata kingorna sungiusarneq annertoorujussuaq ingerlatilernikuugaat. Illup iluani arsaanneq, nukkassarneq, taavalu silami arsaanneq eqqarsaatigalugu ukioq kaajallallugu sungiusarneq ingerlalermat ullumikkut arsaattartugut nukittoorujussuupput. Timikkut unammillerneqaraluarlutik unitsikkuminaattorujussuanngornikuupput. Taamaattumik futsalimi nunanut allanut unammisartugut nunanut allanut unammillersinnaasorujussuanngornikuupput. Ima arsarneq silami nuannarineruara. Taamaammat aamma Danmarkimeeqqaarnikuuvunga, arsarneq pinerullugu. Soorunami aamma futsal nuannerpoq kisianni silami arsarneq uannut. 11 mandsiullu. 11 mands nuannarineruara futsaliminngaanniit. Immaqa ingerlaannaq aamma nuannernerulersimassaaq massakkut Ivigaara aasaq. Ja, assut Ivigaara aasanimmat nuannernerujussuanngorpoq. Sioqqaniikkallarmat imatut nuannaarpianngilara. Qanormi taanna ilissinnut arsartartunut sunniuteqarpa? Soorlu teknikkernerusinnaanngorpisi? Imaluunniit qanoq taava Ivigaara aasaniit talernersi sunniuteqarpa? Tassa, ja, ima aamma arsarneq malunnarneruvoq kusanarnerujussuusoq. Soorlu arsaq tammappiarneq ajorluni, arsarneq sukkanerusinnaavoq, sukkatsippoq, malunnarpoq aamma aasaq kiiammeratta. Soorlu sioqqaniikkallarama ila paaneq imaakkami. Taava soorlu tunniunniaraanni pissittuaannarluni iluamik tempoqarpiarsinnaanani arsaq massakkut taava pitsallissaaq, arsarneq aamma inuup soorlu arsaataq malugissavaa immaqa aamma pitsallillutik nammineq. Taava timersornermut sinaakkutit eqqartorutsigit ivigaasaqqanik arsaaffiit pilersiortorneqarmata arsaattartugut aamma piumassutsimik tunineqarnguatsiarput, Ujaraaqqat amialakatsernarput aqqusaarnikuullugit ivigaasaqqanik arsaattaleramik arsaq naatsorsuutigineqarsinnaasoq, illoqarfinni arlalinni ivigaasaqqanik arsaattoqarsinnaalermat timersornerup sinaakkutaasa taamatut pitsanngoriartinneqarnerata kalaallit arsaattartut siuariartittussaavaat. Amigaataaginnarpoq illoqarfiit allat illup iluani timersuutitigut aamma siuarsaavigineqarnissaat. Soorunami aamma sungiusaasut pikkorissartuarnissaat pisariaqarpoq taavalu unammiartortarnissat, unamminerit amerlasuut aqqusaarneqarnissaat. Kisianni tassa taakkua timersornerup inuttatigut atortutigullu sinaakkutai apeqqutaasorujussuupput timersorneq siuariaqqissappat. Ukiuni kingullerni taanna eqqaareerparput, nalunaaqutaq akunneri sungiusarfiusut amerlimmata timersortartugut qanoq piginnaasaqartigisut. Nunanut allanut unammillersinnaasorujussuanngornikuupput. Kisianni tassunga killiffimminngaanniit alloriarnerup tullissaani ingerlariaqqissagaanni suli sinaakkutinik pitsaanerusunik amigaateqarpoq. Ajorsarnerluttarpit? Assut. Ajorsarneq nuannarinngivippara. Pissanganikkaavimmi? Ja, aamma pissanganikkaavoq. Ajugaarusuttarnermut tassa pissanganikkaasarpoq. Ajorsarneq nuannarinnginnermi. Qanormi taava soorlu ajorsarsimaguit qanoq iliortarpit taava qaangerniarlugu? Naluara. Anaanannut pallarlutit qiarujoorpit? Ja, sina qanormaa. Siullermik aamma sivisulaartumik unammineq naammassippoq Soorlu kisimiilaarlugu immaqa kamassak anialitsilaarlugu kisianni qaangertarpara soorunami. Suut isiginerusarpigit, pikkoriffitit immaqaluunniit pikkorinngiffitit? Soorunami tamarmik isigisarpakka kisianni eqqarsaatinik pikkorinngiffikkit isiginerusarpakka uanga. Suna pitsaanerusinnaanersoq. Pikkoriffikkit isigisarpakka kisianni maluginiarnikuuara pikkorinngiffikkit isiginerusarikka. Soorlu iluarsiniarsaralugit. Ja. Iluarsinissaata tungaanut immaqa uteriiffigilaarlugit. Ja. Taamaappoq. Misigisinikuusat nuannernerpaasuua arsarnerup silarsuaani? Amerlasoorujussuupput kisianni immaqa Danmarkimi najugaqarluarama ingerlalluarnikuugaluarama arsamik, U19-ini førsteholdini arsartarnikuullunga. Taava inersimasunut ilaasa toqqagaasaramik immaqa sisamat U19-ininngaanniit ilaasarlutik soorlu professionellikusut arsaqatigalugit. Taava taasiaq toqqagaanikuugama immaqa tassa taanna allat professionel arsaqatigalugit. Tassani misigisaq immaqa nuannernerpaaq. Nuanniinnerpaamik. Amerlalaarput. Kisianni nuanniinnerpaaq immaqa. Naluara nuanniinnerpaanersoq kisianni massakkut eqqarsaatinik immaqa qanittumeeriarmat futsalerluta finalimut ajorsaratta. Ajugaarusunnermut tuunngorluni ajortarnermut. Marloriaanni misiginnikuuakka tuunngorlunga taava nuanniitorujussuuvoq suli ajussutigisarpara. Arsartartoqatigiit ilussinni soorlu B-67-iullusi aammalumi landsholdini immaqa. Immissinnut qanoq pissuseqaqatigiittarpisi? Soorlu unammillikuuttarpisi soorlu soorlu målernik paanerusarnersoq soorlu tamakkuuku eqqarsaatigalugu. Imatorsuunngitsoq kisianni ilaatigut træneraangatta unammigaangatta. Tamatta immaqa soorlu ajugaassuseqartarutta ajorsarusunnata. Taava malunnartumik ilaatigut immaqa kamaatoqalaartarsinnaavoq soorlu sukataarnermut inuit. Taava ajugaarusullutik tamakkua. Imminut immaqa qinngasaalaartarlutik. Sukasarlutik. Ja. Malunnalaartarpoq ilaatigut. Kisianni imatut ingasanngilaq. Futsal eqqarsaatigissagaanni assut ineriartorujussuarpugut Kalaallit Nunaanni. Eqqarsaatigissagaanni ila aallarpiartarnikuunngillat allanut nunanut unammiartorlutik. Massakkut qanga maani GM-innginnerani aamma unammigiarpugut. Aamma ukiut kingulliit novembarip naalernerani unammigiarpugut. Soorlu ukiut tamaasa susoqartarpoq. Ukiut pingasut qaangiummata, sisamat qaangiummata tamakkua unammigiartoqarneq ajorpoq. Taava assut siuarnikuuvugut. Taanna soorlu kalaallit immaqa tamapajaarneq eqqaamavara qanormaa. Ukiut kingulleq. Qallunaat nunaanni ja, tassa unammigassi. Ukiut 15-imi. Nå, ilaa taamani? Ja, taamani ilaavunga. Qanoq eqqaamasaqarfigiviuk taanna? Assut nuannerpoq aamma inuit amerlasoorpassuit isiginnaaramik illersorsuarlutik. Qiiaamernarluni ingammik ajugaagatta nuannertorujussuuvoq. Taamatut soorlu landsholdiulluni, ingammik soorlu taamani eqqarsaatigalugu erfalasarput ilaa nammineq atorlugu. Soorlu kalaaliulluni tanngassimaarnartarpoq taava. Qanoq, ja, kalaaliussuseq malunnarnerulertarpa? Malunnarnerulertarpoq aamma soorunami soorlu B-67-ininngaanniit ilaa klubbiit naagami taava landsholdi. Soorlu allaaneruvoq malunnartarpoq aamma soorlu sukataarnarnerusarpoq. Siornami Danmarkimi ajugaapput maani inuunni unammisoqarmat futsalimi. Taavalu taanna angusaq tunngavigalugu kalaallit nunani allaninngaanniit qaaqquneqartalernikuullutik. Siullermik kalaallit namminneerlutik peqataaffissarsiuusaarlutik unammiartortarnikuupput, allaat Danmarkimi divisionimi arsaattartut naammagiinnartariaqartarluni. Massakkut nunat allat, nunanut allanut unammisartuisa qaaqqusarpaat kalaallit unammerusullugit. Soorlu Tjekkiamut ukioq arsariarnikuupput, qaaqquneqaramik. Taavalu qaaqqusissutit aamma takkutillattaalereernikuullutik. Tassa timersuutini arlalinni siuariarneq taanna malunnartorujussuuvoq. Ullumikkut qanoq illit inissisimavit? Inissisimavunga GU-rpunga ulluinnarni. B-67-inik arsartarpunga. Taavalu landsholdiullunga. Ukioq qassissaaq landsholdiuvoq taava? Siullerpaarpaam ilaagama 14-imi futsalimi. Taava tassaninngaanniit. Kisianni aamma soorlu AWG-ni inuusuttuni ilaasarnikuuvunga. Pikkoriffiginerpaasakka ima tassa angriberiugama sukkasuumik immaqa sinaaninngaanniit soorlu arpanneq, dribleraalluni aamma ungasiani måleriarneq. Taakkua pikkoriffiginerpaavakka. Tassa unammillernartitakka piumassuseq immaqa qaffassitsinniaannaavillugu, ajornalaartarsinnaammat tamaani Kalaallit Nunaat. Soorlu Danmarkimiikkallaarama qaffassingajaannaavikkami, unammisaratta weekend tamaasa. Taava tamaani ila GM-eqartarata aat soorlu sivisoorujussuarmik soorlu aasakkut ukiukkullu kisimik. Soorunami aamma weekendimi tamaani unammisalernikuuvoq, taanna iluaqutaavoq aamma. Kisianni suli imatut motivation qaffassitsinniarsaralugu tassa taanna ilaatigut ajornalaartarsinnaavoq kisianni. Tassa maani nunatsinni immaqa pimoorussineq appasinnerungaatsiarpoq Danmarkimut sanilliullugu. Ja. Aamma, ja, soorlu. Tamaani aamma pauserfeqarpiarneq ajoratta. Soorlu illup iluani GM-ereerutta, taava ingerlatiinnangajak silamut trænerluta. Taava træningaavilluni ukiut naavillugu. Qasunalaartarsinnaagami aamma. Danmarkimi ila silamut arsartaratta. Kisimi illup iluani arsarneq ajorluta ukiut naallugu. Taava vinterpauseqartarluta, sommerpauseqartarluta. Taava pauseqalaartarluni aamma iluartarujussuuvoq. Siunissamut takorluukkatit angorusutatit suuppat? Amerlalaarput, aamma assigiinngitsut. Eqqarsaarama aamma GU naammassigut Danmarkimi arsariaqqikkusullunga ilinniutaa, ilinniariartuutaa. Kisianni tassa takorluukkakka futsalimi eqqarsaatigissagaanni, qanormaa. Tassa massakkut ila nunani allani unammisarpugut. Kisianni suli UEFA-mut, FIFA-mut ilaanngilagut. Taanna tassa angorusuppara soorlu allallu, soorlu landsholdimi. Immaqa taava VM kvalifikationertulerluta imaluunniit taakku arlaat. Taakku angorusunnartorujussuupput. Trænerluartarneq, imminut paarineq, nerisassat paarillugit. Ja, tamakkua immaqa pingaarnerpaarpaapput. Træneqatigiittarneq soorlu. Inuit soorlu amerlasoorujussuupput, pikkorittorujussuit kisianni ilaasa pimoorussineq eqiagilaartaramiuk immaqa. Immaqa taava selvdisciplineqalaarneq soorlu. Tamakkua angorusukkaanni aamma trænertariaqarput, iluamik nerisariaqarput. Isikkamik arsaattartut taakkua immaqa timersuutini assigiinngitsuni inissisimalluarnersaapput. Isikkamik arsaattarneq ukiuni makkunani suli nuannarineqarneruleriartorami nuannarineqarnerpaajuaannarnikuulluni. Futsal eqqunneqarmat nivingaasaqqanik arsaattarfiit pigineqalermata. Inuusuttuararpassuit meeraanermanni aallartittut inuusuttuaraanermiit inersimasuunermut taanna timersuut aalluttarpaa. Timersuutini allani taamaaqqunaraluaqaaq. Kalaallit Nunaanni isikkamik arsaattartut amerlasoorujussuupput, tassani kattuffimmut, tassa isikkamik arsaattartut kattuffiata, GPU-p ilaasortai 2700 missaanniipput. Taakkunanilu peqatigiiffiit 28 ilaasortaallutik. Pingaartitakka assigiinngitsorujussuupput. Soorlu pingaartittorujussuuara tapersersortittarneq angajoqqaaninngaanniit, ingammik ataataninngaanniit. Soorlu taanna ataatarisimanngittugukku allaanerussuusagilerpunga immaqa massakkut. Soorlu nunat allanut unammigiaraangatta, aamma ilaasarami isiginnaariaqataalluni. Assut taanna nuannertorujussuuvoq tapersersortilluni ingammik ataataminngaanniit. Tassa arsarneq tungaatigut tapersersortuaannarnikuugaminga. Aamma taamani Danmarkimi nuukkama, Danmarkimi nooqataavoq tapersersorniarlugu. Tassa taanna iluaqutaasorujussuuvoq, pingaartorujussuuvoq. Timersortartutut inuiaqatitsinnut, kalaaleqatitsinnut kissaatigisinnaassatit suuppat, soorlu timersuutip ineriartortinnissaa? Immaqa soorlu amerlasoorujussuit inuusuttuaqqat pikkorissorujussuit, soorlu immaqa meeqqat atuarfik naammassigaanganik naluara. Soorpinerpoq ilaasa amerlalaartut arsarneq soqutigiunnaartaramik aali pikkorikkaluarlutik. Neriuppunga soorlu uninnatit ingerlaannarsinnaasut. Soorlu aatsaat nuannersilerluni unittaramik. Soorlu tamakku unammigiarnerit GM-ikkujuit. Imaluunniit Danmarkimi misiliilaarlutik soorlu. Tamakkua immaqa ineriartuutaasinnaavaat Kalaallit Nunaanni. Soorlu uniinnarnatit immaqa misileeqqilaarlutik. Uanga aamma qasseriarluta qatsussisoornikuuvunga. Kisianni ingerlaannarama aaqqittarpoq. Siunnersuutigisinnaavara aamma uanga meeqqat atuarfianni naammassigama efterskoleriarpunga arsarneq pinerullugu. Taava arsarneq nuannarinermut efterskolereerlunga Danmarkimiiginnarpunga arsarneq misileqqilaarniarlugu Danmarkimi qanoq siuariartigisinnaanersunga. Taava assut siuariartorujussuuvunga. Ukioq siulleq artornalaarpoq. Kisianni malunnarluni siuariartuaarlunga. Taava ukiup aappassaa tassa nuannersigaluarpoq. Kisianni tamaanga uteqqiinnarpunga. Siunnersuutigaara at meeqqat atuarfianni naammassigunni misiliisinnaasut, misiliissasut Danmarkimut efterskoleriarlutiluunniit imaluunniit håndboldertarunik Danmarkimi misiliilaarlutik allaanerussuugami tamaaniminngaanniit. Kisianni taava pimoorussisariaqarpoq siuariarniaraangat. Sakkortussooq kisianni aamma nuannertorujussuusoq.